คนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยเนาะที่สานะคะวันนี้จะมาทำหน้าที่เป็นคนแปลแล้วก็ทำหน้าที่แนะนำคุณอาวินด้วยเนาะคุณอาวินเป็นเจ้าหน้าที่จาก Green River College นะคะ Green River College ตั้งอยู่ชานเมืองเนาะของซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันค่ะแล้วก็ Green River College เนี่ยนะคะก็มีหลักสูตรหลายรูปแบบเลยเนาะก็มีทั้ง High School Completion แล้วก็ 2+2 University Transfer แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นเลยของ Green River College นะคะก็คือการสอนการเรียนการสอนนะคะสาขา Aerodynamics หรือว่าพวกpilot อะไรอย่างนี้เนาะwhat do you call like your can you name a few of your airplane programs? Oh, we have I'm losing the vocabulary. there's airport management, there's air traffic control, and you can even learn how to fly a commercial aeroplane or helicopter because we're certified by FAA. ก็คือการเป็นนักบินนั่นเองค่ะแล้วก็พวก airport management ด้วยเนาะก็คือการบริหารธุรกิจที่เกี่ยวกับการบินนะคะ I'll give you a space to introduce yourself and then I'll translate that for a little bit and we can get started. Got it. All right. Hello, everyone. My name is Alvin Tai from Green River College. I want to welcome you to today's session. I've been working for Green River for the last 18 years, so I'm very excited to share a little bit about my school and home with all of you today. And more importantly, why specifically Green River and what are some of the benefits that you could get out of enrolling at Green River College? ก็คุณอาวินนะคะมีประสบการณ์มา18ปีแล้วเนาะนอกจากจะเป็น recruiter แล้วนะคะเขาก็เคยเป็นที่ปรึกษาหรือว่า advising ด้วยก็เดี๋ยววันนี้เขาจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวกันเนาะแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับ Green River College นะคะแล้วก็ข้อมูลทั่วๆไปด้วยนะคะถ้าทางบ้านเนาะถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะระหว่างนี้สามารถไลน์มาที่แอปก็ปันกัน KORPUNGUN มีแอปสายข้างหน้าด้วยนะคะถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ Yeah, let's get started. All right. Warm welcome to all of you out there watching in, as well as Leah and your mom, who's joining us today through Zoom. Let's just kind of give you an overview of what I'm going to cover today. So for the next probably 20, 30 minutes, I'm going to share with you three things. All right. Number one is to give you a general overview of the U.S. education system here in the U.S., especially all of you here who are finishing high school or in the process of finishing high school and you're thinking about going abroad to study, in this case, the United States of America. And the second thing I'm going to do is to share with you a little bit about Green River College. All right, there's a lot of things you can find online, but I'll just share with you some of the important points and some of the highlights. And last but not least, number three, I'd like to talk about why specifically Green River. There are more than 4,000 universities and colleges in the US. So why Green River College? So I'll give you some of the benefits of joining us here at Green River to pursue your education. So I'm going to transition over to my slides here so that you have a visual of what I'll be covering today. So first thing first, by the way, I'm going to be dropping some links in the chat box as well. So Leah, who's joining us here in Zoom today, you're more than welcome to grab the link, save it in your browser so that when you have time, you can actually go into details into our website to grab all the information that you need. All right, so first thing first, let's talk about locations. Where specifically is Green River College? All right, so right in front of you is a map of United States. All right, and then you have New York towards your right, which is the east. You have Texas right here. You have California. All right, a very popular destination for a lot of people coming from Thailand and many parts of Asia. And Green River is located in Washington State, not Washington, D.C. All right, so Washington, D.C. is right on the right side, right below New York. So Green River is located in Washington State. And without, much introduction, you could probably see from the visual that Green River College, right, is very close to Amazon headquarters, Microsoft headquarters, Starbucks headquarters, and 65% of the commercial airplane are actually built right here in Everett, Washington, right, in Washington State. So what does it mean for all of you? All right. So the way I translate it is, there's probably a lot of job opportunities in the US if you choose to study in the US.
which I think is a great option because I mean, for a lot of students coming from Thailand, you might be thinking about Australia, New Zealand, the UK, Canada, maybe even Singapore or Korea or China. There's a lot of options, but as far as I'm concerned, I think US has a lot to offer, specifically here in Washington State. So where's Green River College? We are about 45 minutes south of Seattle, right? So if you were to fly from Bangkok, you will land directly right here in Seattle International Airport. From Seattle International Airport to Green River College, it's about 25 minutes by car. And if you were to drive from Green River College to Seattle, right here, it's about, I would say, a good 40 minutes. Okay, so if you're interested in the geography of the school. But the cool thing about Green River, as far as I'm concerned, is that, you know, this is where most of the rich people live. Like Bill Gates live here, Jeff Bezos of Amazon live here. There's just a lot of tech company in the area. But my main point today is safety, all right, locations. For a lot of you out there thinking about going abroad to study, especially in the US, safety might be a big concern for all of you, all right? So Green River is located in the suburbs, all right? We are not located in the city. So what does that mean for you, all right? What Green River can provide for you are 4 things. So I'll cover the first point today, which is a place that is safe, quiet, and peaceful, and a very conducive environment for you to begin your education in the US. All right. I cannot stress more about safety when you're thinking about going abroad to study. As a father of 3 young children myself, if I'm going to send my own kids abroad to study, specifically in the US, the first thing that I pop into my head is safety. So I don't believe there's any one place in the world that is crime-free, but my job as a parent or as a student is to find a place that is safe for me to pursue my education. So personally, I like the city a lot, but as far as education is concerned, I would probably prefer a more quiet, toned down location so that I have less distraction and I can focus on my study and live in a safe and quiet environment. So that's probably the number 1 attraction for Green River College. All right. So back to the map. And Tisa, feel free to jump in if you would like to. I mean, Tisa herself actually studied in the area. She graduated from University of Washington, and she knows the place really well as well. So right in front of you is a visual of Green River College. All right, it's a pretty huge campus. I'm actually calling, oops, let me go back to my slide here again. I am actually doing my webinar here today from this location. This is where I am, but this is the entire location of the campus, right? So we are surrounded by trees and residential area. The good thing about this place is that obviously you have shopping malls, you have access to theater, restaurants, and the beautiful thing about this part of the world is that there's no KTV, there's no clubs. It's very quiet. It's really meant for family, to raise my family. By the way, I used to live in New York. There's a reason why I moved here, to raise my family. So now that you have a visual of the school, I'd like to go to the next slide and show you a couple of the pictures that we have here at Green River College. But better still, I think what would be more useful is for me to go directly to my website and show you where to pull the link for Green River College. And I will drop the link at the chat box here shortly. So let me change my screen here. So this is the Green River College website, which you should have pop up on your screen. So if you go to the international icon here, top right, and just click on follow us, we have a lot of different social media platforms, which I will not go into detail today. I'm going to drop the link and somehow we'll get it to you, especially for those of you who are watching in from another time frame. Right, so Facebook, Instagram, YouTube, the usual suspect. They're fantastic resource or link for you to look to get to know more about Green River College. So let me just drop this link here in the chat box. There you go. And if you're on this same website, you feel free to chat with any of our student ambassador who are here, whom we have hired to help you to learn more about Green River. So these are our student ambassador. I will jump in a little bit to Please do go ahead. translation.
ก็จอที่เขาเพิ่งโชว์ไปเมื่อกี้นะคะจะเป็นเว็บไซต์ของ Greenriver College นะที่จะมีโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะให้ดูบรรยากาศของโรงเรียนกิจกรรมที่โรงเรียนมีอะไรบ้างเนาะซึ่งมันค่อนข้างจะอัปเดตเลยแล้วก็จะมีstudent ambassador นะคะหรือว่าตัวแทนนักเรียนจาก Greenriver College ที่กำลังศึกษาอยู่ที่ Greenriver College เลยที่เราจะสามารถคุยด้วยได้ แล้วก็จะมีประวัติคร่าวๆเนาะว่าใครทำอะไรมาจากไหนกันบ้างนะคะถ้ารู้สึกว่าเขาเรียนโปรแกรมที่เราอยากเรียนเลยหรือว่าเขาใช้ชีวิตแบบที่เราสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถแชตคุยกับเขาได้หรือว่าอีเมลคุยกับเขาได้ด้วยนะคะซึ่งเป็นทรัพยากรของโรงเรียนที่มีประโยชน์มากๆเลยเนาะแล้วก็ถือว่าค่อนข้างยูนิคนะคะหรือว่าเฉพาะสำหรับ Greenriver College เลยเนาะไม่มีหลายไม่ได้มีของวิทยาลัยหลายที่นะคะที่เราสามารถจะแชตกับนักเรียนโดยตรงได้เลยเนาะแล้วก็บรรยากาศคร่าวๆเนี่ยค่ะที่ Alvin กำลังโชว์อยู่เนาะเป็นบรรยากาศในแคมปัสของ Greenriver College เลยนะคะก็คือไม่ใช่ว่าเราต้องขับไปอีกที่หนึ่งหรือนั่งบัสไปอีกหลายที่เลยนะทุกอย่างนี้อยู่ในแคมปัสหมดเลยนะคะอย่างที่เขาได้โชว์ไปข้างต้นเนาะที่เป็นแผนที่ว่า Greenriver College เนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวแอร์พอร์ตนะคะหรือว่าสนามบินที่นักเรียนจะไปลงเนี่ยแค่ประมาณ25นาทีด้วยรถยนต์เนาะแล้วก็ห่างจากตัวเมืองนะคะตัวเมืองซีแอตเทิลนะคะประมาณ40นาทีอ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันดูเหมือนห่างไกลมากแต่จริงๆแล้วไม่เท่าไหร่เลยนะคะเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะที่ซีแอตเทิลเนี่ยค่ะpublic transportation หรือพวกบัสอะไรต่างๆเนี่ยค่ะค่อนข้างสะดวกสบายแล้วก็ถ้าเป็นระยะทางที่มันไกลหน่อยหรือว่าเราเข้าดาวน์ทาวน์อยู่แล้วเนี่ยมันจะมีพวกแบบ express bus ก็คือเอ่ออาจจะไม่ได้หยุดหลายที่ก็คือไปตรงลงดาวน์ทาวน์ได้เลยนะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายเลยทีเดียว แล้วก็ในตัวเมืองออเบิร์นเนี่ยค่ะที่ Green River ตั้งอยู่ในตัวชานเมืองตรงนี้เนี่ยมีทุกอย่างครบครันเลยนะคะก็คือมีห้างสรรพสินค้ามีgrocery store นะหรือว่าพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้นะคะมีร้านอาหารมากมายเลยค่ะร้านอาหารเกาหลีอะไรเยอะมากเลยนะที่ออเบิร์น ซึ่งเรื่องอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะไม่ขัดสนแน่นอนเนาะแล้วก็ถ้าเราอยากจะทำอาหารเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆหลายที่เลย Asian Market ก็มีนะคะก็คือเราสามารถอยู่ตรงนั้นได้สบายๆเลยก็คือไม่จำเป็นต้องเข้าดาวน์ทาวน์ทุกวันเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะสะดวกสบายค่ะแล้วก็มีเขาเรียกว่าผลพลอยได้เพิ่มเติมของการอยู่ชานเมืองด้วยเนาะว่ามันจะปลอดภัยแน่นอน อาจจะไม่ได้มีตึกสูง10ชั้น20ชั้นทุกมุมเมืองเนาะแต่ว่าสะดวกสบายและปลอดภัยแน่นอนค่ะ Thank you very much for that translation. All right, you probably have seen some visuals here. It's a beautiful campus that offers a facility just like any four-year university out there. For some quick facts about Green River College, so we are public. That means we are state-funded, government-owned institution founded in 1965. We have about 10,000 students overall, close to about 1,600 international students just pre-COVID. As if you ask me how many specific Thai students do we have right now, I'll probably say about 10, about 15 right now as of this quarter. So we do have quite a number of Thai students here. So Tisa, you've been here before. Maybe you want to share with the audience. What's the weather like over here? Maybe you touched on that already. They just need to be prepared for the rain Yeah, and the occasional wind. yeah, Aside from that, maybe take some vitamin Ds if they come from Thailand because yeah. it gets pretty gloomy, but there's a good part of that is that, it's really nice. And usually it doesn't get way too cold that we cannot handle it. Yeah. It doesn't get way too hot that often, so it's pretty mild. It's how I would describe. All right. So for all of you out there listening, bottom line is we have great weather here. All right. We don't rain like in Thailand. All right. And we don't snow like in Minnesota. So it's a fantastic, great place. And we don't call it rain here. We call it drizzle, by the way. So Yeah, it's so if yeah, thank you for that. All right. So let me first share with all of you
what kind of school is Green River College? Because as I mentioned before in the beginning, there are close to about 4,000 universities and colleges in the US. And Green River is out of the about, I think, 2,300 community colleges system in the US. So bottom line is you need to know these three different types of colleges. So we have the university, which all of you are very, very familiar with to begin with. And traditionally universities, they focus on teaching and research. So as a result of that, they can give you a bachelor degree, they can give you a master's degree, they can give you a PhD and beyond. So that's why they are known as a university. And back in the days, colleges are known for their academics. That means they basically teach, they don't do a lot of research. So traditionally in the past, they only give bachelor and masters. But many colleges now have engaged in research and they do offer a PhD. And I would say Green River College falls more under the umbrella of community college, where we focus primarily on academia. That means teaching. That means you will come to Green River to study for about 2 years to get your associate degree. And then at the end of the 2 years, you will transfer either to a college or a university to complete your bachelor degree. So all in all, it takes 4 years to complete your bachelor degree. So if you choose to come to Green River College, the first 2 years will be done here. And then year 3 and year 4, we will help you to transfer to university to get your bachelor's degree in year 3 and year 4. So what you have to understand is total 4 years to get your bachelor's degree after high school. And Green River is the first 2 years of your university. So right here at the bottom, we do offer intensive English program for those students who need some developmental English before they go into first year. So Tisa, do you need to translate all that? Yeah, definitely อ่าก็ถ้าจะถามว่า Green River College เนี่ยเป็น college แบบไหนนะคะก็คือแบบที่หนึ่งเลยนะคะในระดับอ่าในระดับปริญญาเนาะแบบที่หนึ่งอะค่ะ University เนี่ยจะเป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือมหาวิทยาลัยใหญ่ที่จะออกทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะแล้วก็จะเน้นการทำ research หรือการทำวิจัยซึ่งเป็นระบบปกติของบ้านเราแล้วก็เป็นระบบปกติของที่อเมริกาด้วยนะคะก็คือโฟกัสทั้งการสอนการทำวิจัยเนาะแบบที่สองค่ะ college ที่ยังเป็นแบบ4 ปีอยู่นะคะซึ่งก็ยังไม่ใช่ Green River เนาะแต่ว่าจะเป็นคล้ายกับchoice แรกค่ะก็คือเป็นการเรียนปริญญาตรีปริญญาโทแต่ว่าcollege เนี่ยอาจจะไม่ได้มีปริญญาเอกมากมายเพราะว่าเขาจะโฟกัสกับการสอนมากกว่าแต่ก็ยังออกปริญญา4 ปีอยู่นะคะหรือว่าปริญญาตรีปริญญาโทเนาะแต่อาจจะไม่ได้มีการทำวิจัยมากเท่าแบบแรกหรือว่าแบบ University นะคะแบบที่ Green River College ตรงมากที่สุดนะคะก็คือแบบที่3หรือที่เราเรียกว่า Community College หรือวิทยาลัยชุมชนค่ะก็คือวิทยาลัยชุมชนเนี่ยหลายๆที่นะคะอาจจะไม่ได้ทุกที่เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เลยนะคะจะไม่ได้สอนถึงระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทเนาะก็คือจะไม่ได้เป็น4 ปีค่ะจะสอนแค่2 ปีแล้วก็โฟกัสกับการสอนเท่านั้นแต่ว่าเราก็ยังได้ใบปริญญาอยู่แต่ว่าจะเป็นปริญญาที่เราเรียกว่าอนุปริญญานะคะหรือว่า associate degree ที่เราพูดถึงถ้าจะพูดให้เคลียร์เลยก็คือการที่เราไป community college หรือ Green River College เองเนี่ยค่ะคือการเรียนปี 1 ปี 2ของระดับปริญญาตรีนะคะจากนั้นเราก็โอนหน่วยกิตไปเรียนต่อเพิ่มอีก2 ปีที่ช้อยที่2หรือช้อยที่1 college university นะคะอีก2 ปีที่เหลือเพื่อที่จบปริญญาตรีได้เหมือนกันก็คือการเรียนปี 1 ปี 2ที่ Green River College ก่อนแค่นั้นเองค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะต้องปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษเนาะข้อดีของ Community College หรือที่ Green River College เองนะคะก็คือเขาจะมี Intensive English Program ก็คือการปรับภาษาเพื่อเรียนต่อเป็นระดับปริญญาระดับอนุปริญญาด้วยนะคะโดยเฉพาะเลยค่ะ I'm done with the translation. You can continue. Thank you very much for all that. But I do want to share with all of you, even though Green River is a kind of a 2-year college, we do offer 9 bachelor degree. For those of you who may be interested, I'm just going to share with you the website. I'm going to throw this in the link.
All right, we'll send those out shortly through some communication pipeline so that you're aware of it. So we do offer 9 bachelor degree, which is a 4-year program in aeronautical science for those of you who are thinking about flying or becoming an aerospace engineer. We have business, childhood education, and the most popular among the 9 would be the cybersecurity, networking, and for those of you who are interested in computer science. So Green River College do offer bachelor degree in 9 specific area, but majority of our students would study for 2 years and then transfer to a university. All right, thank you very much. So the link is in the chat box. Leah, if you're interested in grabbing the link, it's available to all of you. So now that you have an overview of what Green River College is all about and the education system in the US, let me share with you what majors do we have available at Green River. Just about anything that you can think of. I mean, really, there's really nothing that I cannot offer you. But some of the most popular majors at Green River College are engineering, computer science, business, hospitality, and for Thai students, aviation has picked up a lot of interest recently. All right, so I'm going to give you the link to Green River's website where you can grab all the different majors that we offer on campus. So just give me a minute while I get there. And nursing is also a very popular major among our international students. So here we are. So I'm just going to glide through them shortly here. And you could, I mean, right in front of you, you can see animal science. We have animation, anthropology, aviation, business, biochemistry, linguistic, just about anything that you can think of. So it is a fantastic place to begin your education here at Green River if you're ever thinking about pursuing any major that's available to all of you. So I'm going to drop the link here shortly here in the chat box. All right, now that you have learned what kind of programs we offer here at Green River, I'm going to move on and talk a little bit about our specific program. There are 3 main programs here that we offer at Green River College. I'm going to have Tisa do most of the translation here. I don't want to go into specifics. So the number 1 program is our intensive English program. Bottom line is you do not need IELTS or TOEFL to study at Green River College. It takes anywhere from 3 months up to 1 year to get your English up to university level. Tisa, anything that you want to add? แล้วก็อย่างที่เราพูดถึงกันไปนะคะไอ้ Intensive English Program เนาะก็คือตัวนี้เลยค่ะก็คือ Green River College เนี่ยไม่จำเป็นต้องมี TOEFL หรือ IELTS ในการตอบรับเข้าเรียนนะคะหลังจากที่เราไม่มี TOEFL IELTS แล้วเนี่ยถ้าใครจำเป็นต้องปรับภาษาเนาะหรือต้องการที่จะปรับภาษานะคะเขาก็จะมีโปรแกรมตรงนี้ให้ซึ่งจะใช้เวลา3 เดือนถึง 1 ปีเนาะเป็นการปรับเลเวลภาษาเราให้เท่ากับนักเรียนคนอื่นๆที่กำลังเรียนในระดับปกติอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าการใช้ภาษาในการเรียนระดับปริญญาเนี่ยค่ะมันจะไม่ใช่แค่การสื่อสารอย่างเดียวแต่ว่าจะเป็นการที่เราจะต้องเขียนเปเปอร์วิจัยด้วยอะไรบางทีหรือว่าเราจะต้องอ่านงานวิจัยมากมายนะคะซึ่งเป็นหลักสูตรปริญญาตรีที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างจะintensive นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากของภาษาวิจัยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีผลทดสอบภาษาเนาะก็ไม่ต้องกังวลนะคะเขามีสอนปรับภาษาให้ครบครันเลย Thank you very much, Tisa. The second program that we offer here at Green River College is the High School Completion Program. By the way, this high school diploma program is only offered here at Washington State. You cannot get it in New York. You cannot get it in California. So in short, this program allows you to save time. It allows you to save money. All right. For those of you who have about 1 or 2 years out before you graduate with your high school diploma in Thailand, you have the opportunity right now to enroll at Green River. So in a nutshell, you will be taking university classes that will fulfill both the high school requirement and for university transfer. And at the end of the first year here at Green River, you will receive your high school diploma issued by the state of Washington, and you have a copy of the sample right in front of your screen. Tisa, I'll let you take over and maybe describe a little bit in detail in Thai. Thank you.
สำหรับหลักสูตร High School Completion นะคะซึ่งนักเรียนหลายๆคนที่ยังไม่จบมัธยมก็สนใจด้านนี้กันเนาะก็คือหลักสูตร High School Completion นะคะสำหรับนักเรียนต่างชาติอย่างเช่นนักเรียนไทยนะคะมีแค่ที่ในวอชิงตันเท่านั้นนะคะไม่สามารถทำในรัฐอื่นๆได้เนาะก็คือไปได้ตั้งแต่อายุ16ค่ะเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยได้ตั้งแต่อายุ16เอ่อเอ่อในระยะเวลาปีหนึ่งเนี่ยค่ะที่เรากำลังเรียนปีหนึ่งตามปกติเนี่ยเราสามารถแจ้งทำ High School Completion หรือว่าแจ้งให้วิทยาลัยอะค่ะออก High School Diploma ให้เราได้ด้วยอ่าการทำ High School Completion เนี่ยค่ะจะเป็นการที่เราเรียนปีหนึ่งเรียนคลาสของปีหนึ่งปกติแล้วคลาสนั้นนะคะนอกจากเราจะเก็บหน่วยกิตไปโอนศึกษาต่อระดับปริญญาตรีได้แล้วเนี่ยค่ะเราสามารถใช้หน่วยกิตคลาสเดิมตัวเดิมนั้นนะคะมาออกอันนี้ได้ด้วยก็คือไม่ใช่การเรียนเสริมไม่ใช่การเรียนไฮสคูลก่อนแล้วค่อยไปเรียนปีหนึ่งปีสองนะคะมันคือการเรียนปีหนึ่งแล้วก็เอาหน่วยกิตมาออกใบไฮสคูลดิโพลมาเลยอย่างที่สาบอกค่ะทำได้แค่ในรัฐวอชิงตันเท่านั้นสำหรับนักเรียนไทยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น certificate ตัวอย่างเนาะว่า High School Diploma เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะก็คือจะรับรองว่าจบจาก Univer Community College เป็น High School Diploma แล้วก็ตัวเนี้ยค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะจะใช้ได้กับทุกมหาวิทยาลัยเวลาเราโอนหน่วยกิตโดยเฉพาะใน US นะคะเอ่อจะเป็น certificate รูปแบบนี้เลย ซึ่งตอนเราโอนหน่วยกิตเขาก็อาจจะทำจะออกเป็น Greenriver Community College เลยค่ะ รับรองเป็น High School Thank you. All right. So we talk about the intensive English program. We talk about a high school completion program. Let me offer you the third program that we offer here at Green River, which is our key program, the University Transfer Program. As I mentioned before, you will come to Green River College, study for 2 years, and we will help you to transfer to a university to complete year 3 and year 4. The best thing is that no SAT is required by 98% of the universities here at Green River College. And after you transfer to university, you only have remaining year 3 and year 4 to get your bachelor's degree. But this is what Green River College is known for. Over the last 50 plus years, we have helped a lot of international students transfer to top university. And right in front of you is only a sample of where our students have transferred to. Tisa herself went through a community college and actually transferred to the University of Washington here in Seattle. Do you need to translate that, Tisa? ก็หลักสูตรที่3นะคะที่ Greenriver College มีเนาะก็คือUniversity Transfer Program นะคะหรือว่าการเรียน2+2ที่เราคุยกันเนี่ยแหละค่ะมันก็คือการเรียนปี1ปี2อย่างที่สาบอกเนาะรับ Associate Degree หรืออนุปริญญาค่ะแล้วก็โอนหน่วยกิตทุกอย่างที่เราได้จากวิทยาลัยเนี่ยค่ะไปเรียนต่ออีก2ปีเพื่อให้จบปริญญาตรีพี่สาเองนะคะก็เรียนแบบหลักสูตร2+2แล้วก็ High School Completion มาเหมือนกันเนาะที่สาเรียน2 ปีที่ College นะคะแล้วก็ transfer ไปต่อ University of Washington ที่ Seattle ค่ะเพื่อจบปริญญาตรีค่ะแล้วก็เราสามารถไม่จำเป็นต้องทำเหมือนที่สาเนาะก็คือไม่จำเป็นต้องโอนหน่วยกิตแค่ในรัฐเดียวกันนะคะเราสามารถโอนไปรัฐไหนก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วระบบ Community College ระบบ College เนี่ยค่ะ Associate Degree เนี่ยมันมีอยู่ทุกรัฐเนาะก็คือโอนหน่วยกิตไปในลิสต์เนี้ยค่ะเราสามารถยื่นไปได้ทุกที่เลยนะคะแล้วก็จะได้รับการพิจารณาตามปกติเหมือนนักเรียน transfer คนอื่นๆที่เข้ามาตอนปี3อะไรอย่างนี้เนาะค่ะ Thank you very much. So Green River also has partnership with 40 different universities. So what that means is that you're guaranteed transfer to a university, all right? Because we have 40 different partnerships. If not, you have access to 4,000 different universities and colleges that you can transfer in the US after your 2 years program here at Green River College. I'm going to skip a few things here and go and talk about our associate degree. So at the end of the 2 years,
you will receive your associate degree, and right in front of you is a sample of that degree that you will receive after completing all the required classes. All right, let me talk about something that's important here, money. How much does it cost to study at Green River College? As of right now, the total cost of studying at Green River College is $21,000, and that includes all your tuition fee for 3 quarters without summer, accommodation with a host family, breakfast, lunch, dinner, your books, your meals, as well as insurance. And I will break down all the prices here in the next slide. So you will pay your tuition fee every quarter, which is about $3,000 to $5,000. And for those of you who are staying with a host family, which I will go into detail shortly, you will pay your host family or to your dormitory directly. So bottom line, for those of you who are curious, how much does it cost to study at Green River College? This is the magic number, $21,000. Tisa? สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้เป็นการประเมินว่าใน1 ปีเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้นะคะจากที่ดูในตารางเลยรวมเขาเรียกว่าอะไรอะรวมค่าธรรมเนียมนะคะที่ไม่ใช่แค่ค่าเทอมนะคะมีค่าเทอมค่าธรรมเนียมเรื่องหนังสือค่าธรรมเนียมคลาสต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนาะค่ากินค่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือทำประเมินมาให้แล้วนะคะว่าmagic number นะคะหรือว่าตัวเลขที่เรากำลังตามหากันอยู่เนี่ยก็คือ 21,000 เหรียญต่อปีนะคะรวมทุกอย่างแล้วเนาะแล้วก็สามารถดูตารางนี้ได้เลยค่ะว่าค่าเทอมแบ่งเป็นเท่าไหร่แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราประเมินให้เป็นเท่าไหร่เนาะ yes go ahead Thank you. All right. So we covered some of the benefits of coming to Green River. Number one is location. It's safe, quiet, peaceful, and a conducive environment for you to begin your education in the US. Number two, we have a fantastic program for you to complete your high school diploma, as well as to help you to transfer to top university in the US. So that would be number two. Number three would be cost. All right. Green River has a very affordable tuition fee and total cost in comparison to other universities here in the US. So right in front of you is a graph or chart of some of the differences if you were to go directly to a university. Taking University of Michigan as an example, it would have cost you close to $50,000 per year in tuition compared to only $10,000 here at Green River College. So let me just do a simple math with you. All right. Shortly here, these are some of the comparison of prices of universities all around the world. And you can see that Green River College is way more affordable than NYU, Oxford in UK, or even Monash University here down in Australia. So let's assume that you finish your high school here in Thailand and you go directly to a university in California. In this case, the University of California, Berkeley. Total cost per year plus tuition, I'm just giving an arbitrary number, about 55,000 times 4 years. You would have spent about more than $200,000 by the time you get your bachelor's degree. Now, so the other option is for you is to start off at Green River College for 2 years at $21,000 per year, and then transfer to the same school, UC Berkeley, for the remaining year 3 and year 4. So ladies and gentlemen, boys and girls, at the end of your bachelor degree, if you were to choose Green River College, you would have saved about $60,000. So that's why one of the main benefit of you choosing Green River College is that you will save a lot of money and you will see the same degree at the end of the 4 years. Tisa, anything else you want to add? ก็ชาร์ตบาร์กราฟเมื่อกี้นะคะเป็นชาร์ตเปรียบเทียบเนาะค่าใช้จ่ายค่ะที่ Green River College แล้วก็ College พวก Top U ต่างๆเนาะเป็นเมื่อกี้จะเป็นแค่ค่าเทอมนะคะส่วนอันนี้เนาะจะเป็นค่าใช้จ่ายโดยรวมเลยว่าในแต่ละปีเนี่ยเราจะต้องใช้เงินที่21,000เหรียญนะคะที่ Green River อะค่ะถ้าเราอยู่ที่ UC Berkeley เนาะซึ่งก็เป็น Top U ในฝั่งตอนตกเหมือนกันนะคะก็จะใช้ประมาณ 54,000 เหรียญซึ่งจริง 54,000 เหรียญเนี่ยถ้าตามที่ที่สาเรียนมาเนาะจะเป็นแค่ค่าเทอมเท่านั้นนะคะซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่น on top
ของ 54,000 เหรียญตรงนั้นอีกนะแต่ว่าที่ Green River เนี่ยค่ะ 21,000 ก็คือประเมินให้ทุกอย่างแล้วเนาะซึ่งจะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายจะต่างกันมากๆเลยค่ะ Thank you very much, Tisa. So now that we have talked about money, let's talk about housing. So where will you be staying if you choose to come to Green River? So one of the unique features about Green River College is that we actually have our own housing staff, unlike some of the schools where they subcontract it out. So what that means is that if you have any problem with housing, come to us, we will take care of you. There are two housing options that we offer here at Green River, primarily our dorm, also known as campus corner apartment, or you can also choose to stay with our host family. So we will take care of all the placement for you. We will pick you up from the airport and bring you home. So the first option that we offer is the host family. It's probably one of the most fantastic options. All right, you pay about 100, the cost of host family is $825 US. And the best thing about this option is that all 3 meals are included, right? And you get to experience staying with an American host family. And for those of you who are 16 years old, you are required to stay with a host family. Is 800, it's actually 950 right now. But the good thing about that is that transportation is provided. And the second option would be staying at our dorm. Now, this is a great option if you like to be very close to campus. All right, you're within walking distance. The cost is slightly more expensive. All right, food is not provided, but you get to experience a university lifestyle on campus. And this is probably one of the floor plan of one of our apartments. So you get your own room, all right, and with 3 other roommates here on campus with a shared bathroom, living room, and kitchen. So without going too much into details, my message here today is if you choose to come to Green River College, we will help you to find housing. All right, you do not have to worry about anything about housing, and we will pick you up from the airport, bring you home, either to your dorm or to your host family. We'll help you to open up a US bank account and also help you to buy a SIM card or a new phone so that you can continue to communicate with your families back home. Tisa, anything else you want to add regarding housing? ก็สำหรับเรื่องที่พักอาศัยนะคะที่ Green River เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านที่พักอาศัยของนักเรียนโดยเฉพาะเลยนะเป็นคนของ Green River เองนะคะซึ่งจะค่อนข้างต่างจากหลายๆที่เนาะ college หลายๆที่อะค่ะจะมีเอเจนซี่หรือว่าคนอื่นๆมาดูแลตัวหอพักหรือเรื่อง host family ให้นะคะแต่ว่าที่ Green River เนี่ยมีที่ปรึกษาของวิทยาลัยเองเลยที่นักเรียนไปคุยได้เนาะ ออปชันแรกนะคะ host family เนาะที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะคะก็คือนักเรียนที่ไปตั้งแต่อายุ16เนี่ยค่ะอาจจะต้องอยู่แบบ host family ก่อนนะคะเพราะว่าหอในของGreen River College เนี่ยต้องอยู่ตอนอายุ17เนาะก็คือคนที่อายุ16เนี่ยค่ะสนใจจะไปอยู่กับ host family ก่อนฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างแนะนำเลยเนาะ ก็คือในเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะมันจะรวมหลายๆอย่างเลยด้วยก็คือในเรื่องของอาหารการกินนะคะในเดือนหนึ่งเขาจะแจ้งมาเลยว่าเขาจะมีอาหารให้เรากินเนาะแบ่งเป็นอาหารแบบไหนระยะเวลาเป็นยังไงอะค่ะสุดสัปดาห์หรือเปล่าหรือว่าวันธรรมดาปกติเขาจะมีให้กินอย่างนี้เนาะออปชันที่2ค่ะหรือว่าหอพักในนะคะ on campus housing นะก็จะเป็นก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่าhost family นิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเราก็จะได้พักอาศัยกับนักเรียนด้วยกันนะเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะอายุใกล้ๆกันนะคะอาจจะหาเพื่อนได้เยอะกว่าเนาะแต่ว่าในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยค่ะจะไม่รวมไม่มี meals plan นะคะไม่รวมอยู่ในค่าเช่าเนาะแล้วก็นักเรียนจะต้องอายุ17ก่อนณวันแรกนะคะที่เราไปอยู่ที่หอนะคะแต่ว่าข้อดีเลยก็คือเรื่องของอย่างที่บอกเนาะการหาเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หอพักในก็จะสะดวกกว่าแต่ว่าไม่จำเป็นว่าถ้าเราอายุ16เท่านั้นนะคะเราต้องอยู่ host family เนาะ
ถ้าเราไป US ครั้งแรกแต่ว่าเราอายุ17ขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ18แล้ว19แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปที่นี่ครั้งแรกแล้วเราก็ยังอยากฝึกภาษาอยากอยู่กับ local family ครอบครัวที่ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนจริงๆก็อยู่ host family ได้นะคะหรือว่าถ้าใครสะดวกใจก็อยู่ดอมได้ไม่ได้มีในเรื่องของอายุอะเนาะไม่ได้เป็นเรื่องบังคับค่ะแค่ว่าต้องอายุเท่านั้นก่อนถึงจะอยู่ในออปชันนี้ได้เนาะ yes go ahead you're muted Thank you, thank you. So once you arrive here on campus, you will have your very own academic advisor to help you with your class planning and to make sure that you are happy here at Green River. And like most schools, you will go through orientation. We're here to help you to make friends. And we do organize a lot of different trips here at Green River for you to get to know the area. So Leah, a while ago, you asked me, what are some of the clubs available here at Green River? So right in front of you is a sample of all the different clubs that we offer here at Green River. We do understand that international students, typically they don't have a car once they arrive here in the US. They are usually more bounded by the school compound. So it is our responsibility as a school to organize different activities and establish different clubs so that international students like yourself can engage, have fun, have a good experience while studying at Green River College and make new friends. All right. So Leah, for your information, we do have several different dance clubs. From what I know, there is a K-pop dance club, there is a hip hop, there is I think a modern or something, but several dance club available here at Green River, and they're really, really active. They're pretty good. So if you go to YouTube, I'm sure you can find some of our dance group there, dance group performance. And we do have a fantastic music club. So they meet every Wednesday. There's a whole bunch of musicians that play the keyboard, guitar specifically, drums, and they come together and jam. So it's a fantastic experience if you really want to immerse in the Green River Student Culture Clubs. And here you go. And for those of you who are interested in making some extra money and also to get some work experience here at Green River, we do offer, there are jobs availability. We pay about $15 an hour, and you could potentially make between probably $400 to $800 per month working at different capacities within the campus. So the F1, which is the visa that you will be using to enter the US, which is mandated by the US Immigration Department, mandates that you can only work 20 hours per week on campus, not anywhere else. But the good thing about coming to the US, I just want to add this, which is not on my slide, is that all of you are eligible to work in the US for up to 1 year under the optional practical training option, all right? That is called OPT. And for those of you who will be studying STEM, science, technology, engineering, and mathematics, you are eligible to work up to 3 years upon graduation. As I mentioned before, there are a lot of corporate companies here in the US. If they like you, you're an added asset to the company. There's a potential for the H-1B work visa, which will extend your eligibility to work in the US for up to 6 years, and possibly a green card for you to live here and work permanently in the US. Tisa, anything else you want to add for what I just covered? ก็สำหรับวีซ่านักเรียนที่เรามีนะคะก็คือF1 วีซ่าเนาะเราไม่สามารถทำงานได้นะคะแต่ว่าเราสามารถทำงานในเขตวิทยาลัยได้เนาะก็คือพวกตำแหน่งstudent leader ต่างๆนะคะพวกประธานนักเรียนหรือว่าการเป็นผู้ช่วยในออฟฟิศต่างๆในเขตวิทยาลัยนะคะซึ่งกิจกรรมพวกนี้ค่ะเราสามารถทำได้ไม่เกินสัปดาห์ละ20 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะได้ค่าตอบแทนค่ะค่าตอบแทนตอนนี้อยู่ที่15 เหรียญต่อชั่วโมงเนาะแล้วก็สามารถทำได้หลายๆที่เลยค่ะติวหนังสือในพวก tutoring center อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้ค่าตอบแทนเนาะส่วนใหญ่แล้วอะค่ะถ้าใครต้องการที่จะทำงานนอกเขตการศึกษาเนาะเราจะต้องเรียนจบก่อนค่ะแล้วเราก็จะได้ work permit นะคะหรือใบอนุญาตในการทำงานซึ่งชื่อว่า OPT เนาะซึ่งหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเนี่ยค่ะเราจะได้1 ปีแต่ถ้าใครเรียนสายวิทย์นะคะสาย STEM Science Technology Engineering Math สายประมาณนี้เนาะ
จะสามารถขอ OPT ตรงเนี้ยค่ะ Work Permit ตรงเนี้ยได้มากถึง3 ปีเนาะแต่ว่าก็ยังจะต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับสาขาที่เราเรียนมานะคะไม่ว่าเราจะเรียนสาขามาอะไรมาก็ตามเนาะแต่ว่าตรงนั้นนะคะข้อมูลตรงนั้นเป็นหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเท่านั้นนะคะเพราะว่าระหว่างที่เราเรียนอยู่ Green River College เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างเราทำงานในเขตวิทยาลัยได้ทุกอย่างเลยค่ะ All right, so we've been talking for quite a while right now. So let me just kind of sum it up for you. All right. There are many, many choices as far as studying abroad is concerned here in the US, 4,000, as I mentioned before. So specifically, why Green River? So let me just boil it down to these 4 things. All right. First is safety, location-wise. All right. We are located in the suburbs. So it's safe and very quiet and peaceful here. Great place for you to begin your education. Second would be our transfer program, which will eventually help you to transfer to top university, including our high school completion program. For those of you who are thinking about coming here earlier, prior to completing your high school diploma. And number 3 is cost. All right, it's very, very affordable for $21,000 US, everything included. Right, you can save a lot of money in all 4 years pursuing your bachelor's degree here in the US. And last but not least, I think, and this is, I mean, I've been working for Green River for the last 18 years. I think one of the niche highlight of Green River College is that we take care of our students. So, all right. So if you come to Green River College, we will pair you up with your own academic advisor. You will have your own peer mentor, a second-year student, to kind of hold your hand and guide you through the first 3 or 6 months of your life here. And more importantly, we have fantastic residence assistant at our dorm to take care of you. And we have a list and choices of great host family to take care of your experience here. Tisa, back to you. ก็สรุปคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับ Green River College ว่าทำไมเราถึงอยากจะเลือกไปเรียนที่สถาบันนี้เนาะข้อหนึ่งเลยนะคะก็คือความปลอดภัยอย่างที่ทิสาบอกเนาะมันอยู่ในชานเมืองที่มีทุกอย่างครบครันค่ะปลอดภัยแน่นอนเดินทางสะดวกนะคะข้อสองเลยก็คือเรื่องการโอนหน่วยกิตไปต่อTop University หลายๆที่นะคะก็คือGreen River เนี่ยมีที่ที่เขาการันตีด้วยว่าถ้าเราเรียนครบตามหลักสูตรของ Green River แล้วเนี่ยได้เกรดโอเคเนี่ยสามารถ transfer ไปได้เลยแต่ว่าสำหรับ Top U ต่างๆนะคะที่อาจจะไม่การันตีอย่างเงี้ยเราก็ยังสามารถยื่นไปได้อยู่แล้วเราก็สามารถใช้เวลาที่เราอยู่ใน Green River เนี่ยค่ะเพื่อที่จะ build โปรไฟล์ของเราเนาะแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆค่ะทำงานวิจัยต่างๆแล้วก็ทำงานทุกอย่างในสถาบันเนี่ยให้เรามีโปรไฟล์ที่มันโดดเด่นเพื่อการพิจารณาของ Top U ต่างๆเนาะข้อที่3ค่ะก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างที่เราดูตารางกันไปก็คือค่อนข้างจะ affordable นะคะถูกกว่าอยู่หลายๆที่แล้วก็คุณภาพเนี่ยค่ะค่อนข้างจะมาตรฐานเนาะก็ยังเป็นวิทยาลัยของรัฐอยู่นะคะก็คือมีมาตรฐานแน่นอนแล้วก็คลาสพื้นฐานเนี่ยค่ะคุณครูตั้งใจสอนใส่ใจมากๆค่ะคลาสเล็กแล้วก็เข้าถึงทุกทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยได้ง่ายมากๆแล้วก็ที่ Green River นะคะเขาใส่ใจนักเรียนจริงๆเนาะอย่างที่นิสาบอกแค่เรื่องที่อยู่อาศัยเองก็ตามนะคะเขาก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงนี้โดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นหายห่วงแน่นอนค่ะมีคุณภาพมีมาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยด้วย back to you Thank you very much. Thank you very much. All right. So gearing towards the end of my slide here. So for those of you who are interested in enrolling at Green River, the good news is that we have 4 intakes. It's very flexible. 1369. Basically, you can come in January, which is our winter quarter. You can come in spring, which is our March intake, or even June or September. So Leah, for you, if you're interested in pursuing our high school diploma program, you have the option of studying this June summer intake or fall, which will begin in September. Or if you choose to finish your high school in Thailand, you have the option of coming next year. Bottom line is we have 4 intakes in 1 year. All right, the application process is very, very simple. I will not go into details, Tisa. We work closely with them to help you to process the application to Green River College. Tisa, anything you want to add with regards to application? ก็
เรื่องรายละเอียดของการสมัครนะคะ ก็คือมีคร่าวๆตามที่จอขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ทักไลน์เราเข้ามานะคะแอดก็ปันกันเนาะ @KORPUN K @KORPUNGUN ค่ะไลน์แอดนะคะถ้าใครสนใจที่จะสมัครเนาะแล้วเราก็จะคุยรายละเอียดกันอีกทีว่าสำหรับตัวนักเรียนคนนี้นะคะ เราต้องการอะไรบ้างเนาะค่ะ back to you Oh, thank you very much. All right. So I have a couple of slides that talks about visa, and I will not go into details because I think I've covered some of the basic information about Green River College and why specifically Green River College and what are some of the benefits and program that we can offer you. And we work very, very closely with Korpungan, which is based in Thailand, to assist us in processing the applications. All the counselors have studied here in the US and they know the area really, really well. So I'm very glad they have actually organized this events today to share with you all the possibilities that all of you would have in pursuing an overseas education in the US. All right, Tisa, is there anything else that you would like me to cover today, as well as Leah and your mom? No, I think we'll basically we're gonna stop recording before we Okay. take Leah's questions. Okay. But thank you so much, Alvin, for hosting this event with me and Oh, giving thank you. an amazing presentation. I've already mentioned to those who are watching that they can contact us at our line official as well for any questions, or if they want to get admitted, then we can look at their application together. So Sure. Thank you. All right. thank you.